Sibikado kong si Beda. tungod sa Ayaw lang kay hugaw na lang. mga kaaway Long. ng pamilya ng Diyos namin. Sa ngalan sa ngalan mga sa Ama, mga sa sa Anak, Espiritu at sa Santo. Amen. Espiritu Santo. Amen. Tuo ako. Sa Diyos naman makagagawang Sa tanan mabubuhat sa langit at sa yuta. Mituo ako sa iyang nakabugtong na sa Kristo. Sa butong ng konsalang sa Espiritu Santo. Ginak ni Santa Maria Benensagit sa subo ni Poncio Pilato. Namatay gilubong ni kung sa tsemper na sa katulog adlaw na banaw sa gikan sa uminatay. Isa ka sa langit ang galingkod sa tuo sa Diyos sa mga nakagawam sa tanan. Ikan dito mabalik sa ano kung sa buhay sa manatay. Buhi sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika. Iglesia Katolika. Sa kambitan sa mga santos, kasailuan sa mga sala, sa kabanawan sa lawas. Mituo ako nga Sa may kinabuhing dayon, kinabuhi sa Amen. tao, may kinabuhi na dili matapos gihapon. Amen. Ama na mo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot kini sa iyo ta. Ang kalanaw namo sa matagadlaw, hihatag ka namo karalaw, pasala kami sa mga sala. Yung mga nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dilim kami tugan sa panulay. Inunualo sa kami sa kadautan namin. Magimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babaeng nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inhan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa Himaya oras sa sa amahan kamatay. sa anak ug sa Dios. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Tulo ka man, amo tulo ka magimaya ka Maria ug tulo ka rikim. Ipahinuot sa kalag ni Brick Sky. Pasaylo asya Ginoo sa salamat paganato siya sa imong himaya sa langit. Nga walay katapusan. Ama na mo nga nakasalangit pagdaigin ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyo. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karlaw, pasalawa kami sa mga sala. Ingon man nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay. Inunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Reke maternam dunais Domini. Rekis katempasi. Rekes Amen. katempasi. Ama na mo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa kanang sa tagadlaw, ihatag ka namo karlaw, pasalawa kami sa mga sala. Ingon man nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay. Inunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Reke maternam dunais Domini. Rekis katempasi. Rekes Amen. katempasi. Amahan namo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na ang imong ginharian. Yan ay taligsik ya. Pagbuot Ay taligsik. sa yuta maingon sa Ang kalunamo sa matagadlaw, ihatag ka namo karlaw, pasalawa kami sa mga sala. Yung mga nagapasaylo kung sala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay. Inunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Reke maternam dunais Domini. Rekis Rekes katempasi. Amen. katempasi. Karon pa nga tiyang sa kamanamo sa kamagimaya ka Maria ug sa ka Gloria Patri. Ipahinuot sa kaputli ni Maria Santissima ug sa mahal na Santa Cruz nga mo'y namatyan sa atong manunubos. Amahan namo nga nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang kalano namon sa matagadlaw, ihatag ka namo karlaw, pasalawa kami sa mga sala. Ingom nakapasaylo kung sala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, nanualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo kami kasala karon sa oras sa Himaya sa amahan, sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maingon sa sunugdan karon sa gihapon sa mga katigang nga tanan. Amen. Ginoo kon Dios. Kalawata kining gipangadyo namo tungod sa mga kalag nga tanan sa purgatorio.
Kaluyan mo sila nga tanan ingon man ang kalag ni Bricks Kyle nga mo gituyo sa pag-ampo. O kami man usab tungod sa mga pahanungdan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Ave Maria Simplekado konsibida. tungod sa timaan katapos sa among mga kaaway bawion mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa tanan. Nawahi ang kandila. Nawahi ang kandila ni Kyle. Oh, 40 kadlaw na ka Kyle, nga wala na mo. Bantayin imong mama o papa Kyle, kami. Ayaw sila pasagdi. Nice, naka-lisensya ka rin ng lawa. 40 days. 40 days ni Kyle. Wala na puno, dayon. Nasi aswang Kyle, oh. Nasi aswang. Napuno Aswang tayo? kalong. Nindot kayo ang kuan. Long, aswang kalong. Ano? Long. Sayron. Ay, Caleb. Aswang kalo. Aswang. Ingon si kanang Kuya Sayron, aswang daw ini. Itawag ni Kyle sa inyo ha. Gawa Sindi na yan. Oh, aswang. Narang si ang ani kay aswang ingon si Kuya Sayron. Yan ang bulak niya, classmate ka base. Ingon si Kyle ana. Si Kyle may story. Nahulog gila eh. Aso kay Ay, binuon. Nanay, lak. Nakalak. Nakalak si tanan. Paniuwan.